Tamassi tikilluakutsooritsi. Aallartinngilatta Tiatsikkut apereqqammerpugut sumi illoqarfimminngaanneerluta. Ullumikkorpiaq Nuumminngaanniit, Uummannaminngaanniit, Qaqortuminngaanniit, Qeqertarsuarminngaanniit peqataasoqarpoq. Tamassi, tamaavisa tikilluakutsooritsi. Unnuk manna paasisaqarfigisassaq tassaavoq piffissami tulliuttumi ukiut marlussuit iluanni pigisavit naligat hunnorujoriaammik amerlisarsinnaanissaannut soqutigisaqarnersutit paasissagatsigu. Soorlu assersuutigiinnarlugu 1000 dollariuteqarsimaguit, 100.000 dollarinngorsinnaanera. Imaluunniit 10.000 dollariuteqarsimaguit 1 million dollarinngorsinnaanera. Amerlanerusinnaappulluunniit. Illit apeqqutaaginnarpoq piffissami tulliuttumi qanoq tunniusimallutit aningaasarsiorfigisinnaasat assigiinngitsut aallartisarfigigukkit piffissaq tulliuttoq aallartiffissiulleq unnuk manna iserfigisassarput aalajangersimalluinnaqqissaartuuvoq. Tassanngaanniit piffissami tulliuttumi isertitat assigiinngitsunut, assigiinngisitaartunut pisiortullattaarnissamut aqqutissanik ammaassutissatut atortussaassagakkit. Taamaattumik najummatillaataa Facebookimi scrollersimaguit allaniluunniit Twitter, Instami taakku unitsillaataa tusarnaarluarnissaq kissaatigissavara. Piffissap ingerlanerani apeqqutissaqaruit chatsikkut allareersinnaavat imaluunniit naammassigut mikrofoni ammallaataa apeqqutissaq apeqqutigisinnaakutsoorput. Ingerlaqqiinnariarta. Unnuk manna tusarfigisassat tassaavoq Ultima ukiuni arfineq-marlunni maannakkut killiffimmini inerisaanermini killiffigisaa delegated liquidity poolimik taaguuteqartinneqartoq. Nunarsuarmi siullerpaalluni taamaattumik pilersitsisoqarnera suna tamarmi qitiusumi inissisimanngitsumik aaqqissuussaasoq. Ullut tamarluinnaasa pissarsiffigisinnaasat Ultima aallartinnikuuaa. Taannalu piffissaq eqqorluaqqinnaartumik aallartinneqartoq oqaatigineqarsinnaavoq piffissami eqquineq pitsaanerusinnaanngilluinnarpoq. Taamatullu oqarnermut tunngaviuvoq piffissami tulliuttumi 2024 pisussaq Bitcoin halving takkuttussaavoq. Bitcoinip marketsimut anillatsinneqartartut tuniniaqqitassat affaannanngortussaapput. Ullumikkut 900-usut 450-iinnanngortussaapput aprilip ingerlanerani. Taamaattoqarneratalu halvingeqartarnerata kinguninngua pisartoq oqaluttuarisaanermi pingasoriarluni takuneqareersoq tassaavoq suut tamarmik piffissap sivikitsup ingerlanerani nalittupiloorfiat, taannaavorlu piffissami tulliuttumi uagut atorluagassarput. Taamaattumik Ultimap halvingia piffissami tulliuttumi februarip aallaqqaataata missaani takkuttussaasoq piffissami pitsaanerusumik eqquisinnaanngilagut. Maannakkuuvoq annerpaamik sapinngisamillu Ultimanik amerlasuunik katersinissarput. Aqqutissallu pingaarnerpaaq tassaavoq Ultimap nammineerluni delegated liquidity pooli aqqutigalugu piffissami tulliuttumi krypto bull market nammineerluni takkunnissaa tamarmi piareersarfissat. Taanna sioqqullugu assigiinngisitaartunik pigisaqalersinnaanissamut aqqutissat, aqqutissarmi ujartueqatigissavatsigit. Piffissaq tulliuttoq annerpaamik pitsaanerpaamillu angusaqarsinnaanissannut aqqutissarnik ujartueqatigissavatsigit. Soqutigigukkulu maannakkut tusarfigisassaq tassaaginnarpoq Ultimap piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik ilinnut iluanaarutaasinnaasumik iliuuseqarluni periarfissiinera. Ultimat naluttarfimmut ikiorneqarsimasut piffissami tulliuttumi ukiuni 50-ini minnerpaamik, minnerpaamik ukiuni 50-ini tulliuttuni pissarsiffigisinnaasat maannakkut peqataaffigisinnaavat. Taannalu delegated liquidity poolimik taaguuteqartinneqarpoq. Assigiinngitsullu naammasseqqaartussaavatit tassanngaanniit pissarsisinnaanissamut aqqutissaq ammassappat. Taassuma naluttarfiup amerlanerpaamik imarisinnaasai tassaapput 100.000 Ultima tokens. 100.000-inik amerlanerusinnaanngillat. Bitcoinimut sanilliutissagutsigu 21 millioninik Bitcoin amerlanerpaamik killilerneqarnikuupput. Taamaattumik ikinneralaarsuupput Ultimat tigussaasut piffissami tulliuttumi ullut tamaasa pissarsiffigisinnaasatit. Naluttarfimminngaanniillu anillatsinneqartartussat 50 Ultima sinneqalaaginnarput. Ullut tamaasa taama amerlatigisut agguagassanngorlugit anillatsinneqartarput. Agguaanissamullu Ultimamik pissarsissaguit illit nammineerlutit licensinik pigisaqartussaavutit. Licensinik pigilersimagukku kontraktimik pisisinnaaneq Ultima atorlugu. Licensi Ultima atorlugu aamma akilertussaavat. Taamaattumik Ultimamik pigisaqarlutit ukua marluk qulakkeerukkit tokenimik pigisaqarsinnaanerit naluttarfimmut ikisisimaguit tokeni illit nammineerlutit aningaasaliinermut ikineqartussaavoq. Taannalu aningaasaliinermut ikineqartoq piffissami tulliuttumi ullut tamarluinnaasa Ultima token 50 agguarneqarnerani pissarsinissaanut ammaassuuvoq. Ullut tamaasa. ukiuni minnerpaamik 50-ini tulliuttuni. Inuillu amerlasuut taamaattumik pigisaqartuummata, taamaattumik 50 Ultimat agguarneqartartussaapput. Ullumikkullu Ultimap nalinga 12.000 dollarit ataatilaarlugit inissisimasoq piffissami tulliuttumi nalinga qaffakkiartornissaanut aqqutissaq ammaarnikuuvoq. Tusaasinnaasammi malillugu nunarsuatsinni Ultimat amerlanerpaat pigineqartut massakkuunnga naluttarfimmi kileqarnikuupput. Taakkulu piffissami tulliuttumi ukiut tamarluinnaasa halvingerput takkuttarnerani februarip kingorna 25-innaat Ultimat anillatsinneqartalertussaapput. Taamaalilluni Ultimap nalinga atuisuusut amerliartulerpata, amerliartuinnavittussaavugut piffissami tulliuttumi. Piumaneqarnera aamma qaffakkaluttuinnartussaavoq. Piumaneqarnera qaffakkaluttuinnarpat Ultimat naluttarfimmi uunga ikiorarneqartut amerlanerpaamik 100.000-iusinnaasut piffissami tulliuttumi amerlasoorujussuarmik ikioriinnalertussaavugut. Taamaattumik sukkasoorujussuarmik Ultima tigussaasut kaaviiaartoq piffissami tulliuttumi annikitsuararsuanngortussaavoq. Sukkasoorujussuarmik ikiliartortussaagami. Taannalu taaguuteqartinneqarpoq hyperdeflationary token. Taamaattumik Ultimap nalinga piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allanngorsinnaasutut inissisimasuuvoq. Aallartiaarneq imminut akilersinnaanerpaavoq. Uunga naluttarfimminngaanniit inuit pissarsisartut ikinneruneranni aallartikkuit, Ultimap nalikinnerunerani aallartikkuit pissarsiassaq qaffasinnerpaavoq. Taamaattumik februarip aallaqqaataa tikippallaartinnagu kingusinnerpaamik piffissaq tulliuttoq ullut sisamat ingerlaneranni iliuuseqapallakkuit immikkut pissarsiaqarsinnaanera aamma tusarfigisussaassavat kingusinnerulaartukkut. Taannalu periuseq nunarsuatsinni siullerpaalluni Ultima torrallalluinnarlugu aaqqissuuppaa. Maannakkut ullut tamarluinnaasa aningaasanik mobilitsinni tigooqqaalluta aallartinnikuuvugut. Taannalu peqataaffigerusukkukku Ultima halvingiata tungaanut piareersaqatigiittut. Ultima halvingiata kinguninngua assigiinngitsut aningaasat isertissimasagut assigiinngisitaartunik pisiortornissatsinnut atugassagut suleqatigiilluta aaqqissuukkumaarpugut. Kryptop silarsuani pisiortorumaarpugut assigiinngitsunik krypto bull market takkunnissaa tungaanut. Paasereerpammi februarip kingorna aprilimi krypto bull marketip aallasakkiartornissaa tassani pisussaassaaq Bitcoin halving takkuttussaammat. Piffissarmi tulliuttoq pingaaruteqarluinnartoq eqqaamassallugu tassaavoq Ultima nalikinnerpaaffiani pisiguit nalitunerpaaffiani sapinngisamik tuniniaasussaavutit. Ultima pisiarinera maannakkut appasinnerpaaffiata nalaaniippoq. 12.000 dollarit ataatilaarlugit inissisimagami. Kontrakti pisiariartorpugut, Ultimanik pisiortorpugut, kontraktinik piseqqittarpugut, taamaattumik Ultimat tigussaasut nunarsuatsinni ikiligaluttuinnarput. Nunarsuatsinnilu Ultimat 100.000-inik amerlanerunngitsunik peqartoqartissinnaanerannut aaqqissuussaanera blockchainimi programmi inissinneqareernikuuvoq. Qaangerneqarnavianngilaq. Taamaattumik suna tamarmi qitiusumik inissisimasuunngilaq, blockchainimi inissisimasuugami. Illit nammineerlutit licensimik pisiguit, kontraktimik pisiguit, illit blockchainillu akornassinni isumaqatigiissut aallartittussaavoq, taannalu smart contractimik taaguuteqartinneqarpoq. Taakkununngalu periarfissat assigiinngitsut marluupput. Siulleq qorsorpaluttunik pigisaqarsinnaaneq, unit splittinik pigisaqarsinnaanermi assigiinngitsunik licensinik pisisinnaavutit. Licensi aalajangersimasoq pisiarigukku splittinik pigisaqarsinnaanermut ammaassisussaavoq. Mikinerpaaq pisiarigukku 110 eurolerlugu. Taassumalu annertoqataanik ikisiguit 220 euro splitsimut ataatsimut aningaasartuutigissavat. Splitsi ataaseq pigisinnaassavat. Taassuma tullia 220 euroqarpoq. Marlunnik splittinik pigisaqarsinnaanissamut ammaassuuvoq. Taamaattumik splitsit pigisat aallaavigalugit licensi ilinnut tulluarnerpaaq toqqartussaavat. Takusinnaavatsimmi 1100-mik peqarpoq, 1100-mik immersinnaavoq, splitsimut aningaasartuut ataatsimut 220-ulluni. 50-inik peqarusukkuit aningaasartuut qaffasinnerujumaarpoq, 11.000-ilimmik peqarusukkuit splittinik pigisaqarnerit qaffasinnerujumaarpoq. Qorsorpaluttullu taakkua maannakkut ullumikkorpiaq 2 dollarit sinnerlugu splitsimut ataatsimut ullumikkut nalinga aallaavigalugu pissarsisitaasarpoq, pingaaruteqaqqissaarporlu eqqaamassallugu. Dollarinngorlugu nalinga isiginaveersaassagakku. Taassumami pakatsinissarni assigiinngitsorpassuarnik nalinga apparpat, qaffappat, nalinga apparpat, qaffappat, taamaalioqattaarnerani isigisat dollarinngorlugu ukkatarilerukku pakatsisaqattaarnittut takkuttussaapput. Kryptop silarsuaniippugut. Suut tamarmik nalittortarput, suut tamarmik nalikillisarput. Ultimanngorlugit pissarsiassat taakkuupput piffissami sivisunerusumi pingaartumik halvingitta tungaanut februarimi pisussaavoq. Halvingerput takkuteriarpat Ultima nalittupiloortussaavoq. Taamaattumik maannakkut pisiarisimasavit erniortinneqarneratut taaneqarsinnaasagut splittit pigisavit ullut tamaasa sanaartortarnerat. Ataatsimik peqaruit, marlunnik peqaruit, qulinik peqaruit, 50-inik peqaruit, piffissaq tulliuttoq aallartipallakkuit pitsaanerpaavoq. Periarfissaqarputillu VIP split peqataaffigissallugu. Tassungali aningaasartuutissat qaffasissorujussuupput. Minnerpaaq pisiarisinnaasaq 55.000 dollareqarpoq licensitaa. 55.000 dollarilu ikigukku splitsimut ataatsimut aningaasartuutit apparujussuartussaavoq. Pissutigalugu splitsit 3.500 pigilersinnaanissaannut periarfissaq ammartussaammat. 110.000 euro ataatsikkut akilerukku licensimut imaattumullu kontraktimullu aningaasartuutitit taakku agguaqatigiissikkutsigit 32 euroinnaq splitsimut ataatsimut aningaasartuutigissavat. Tullia Diamond qiviarutsigu, 110.000 euro taamalu annertutigisumik ikigukku 22 euroinnaq splitsimut ataatsimut aningaasartuutigissavat. Gold pisiarigukku appariartorpoq, Ultima pisiarigukku suli appasinneruvoq. Taamaattumik pisariaqanngilaq piffissaq tulliuttoq aappaluttoq aallunniarsarissallugu. Piffissaq tulliuttoq angujartuaartussaassavat. Qorsorpaluttunik pigisaqarnikkut ullut tamaasa tigusartakkatit ikiliartorterusaarukkit, splitsit pigisatit amerliartorterusaarukkit, piffissaq tulliuttoq aningaasanik Ultimanik pissarsisinnaanerit pitsanngorsaannavikkukku suna tamarmi aqqutissaq qanittuararsuanngortussaavoq aappaluttunik pigisaqalernissamut. Maannakkullu immikkut iliuuseqartoqarnera Legendary promotion ingerlavoq. Taannalu ulluni sisamani tulliuttuni suli atuuppoq. Splitsi limitsi pigisinnaasat ataasiinnarmik pissarsinngikkaluarlutik pingasoriaammik pissarsisinnaaneq maannakkut atuutsinneqarpoq. Taannalu 24-ani nalunaaqutaq unnukkut qulingiluanut qaangiuttussaavoq. Taamaattumik pingaaruteqartupilussuuvoq ullut tulliuttut aallartipallakkuit ilinnut licensit tulluarnerpaatitat sapinngisamillu qaffasinnerpaamik pisiarisinnaasat pisiarigukku, limit qaffasinnerusoq pissarsiarissavat. Taamaalillutit sukkanerusumik aningaasanik utertitsisinnaanerit aallartissinnaammat. Aningaasatullu akiliutissaq tassaavoq Ultima imaluunniit Smart Coini. Innersuunnarporli Ultima kisiat aningaasartuutigiumaarmat. Smart Coinimi akitsuutitut atulerutsigu halvingip kingorna nalinga qaffangaatsiartussaavoq. Taamaattumik ullut tulliuttut Ultimanik amigaateqaruit kalaallit maannakkut Ultimanik pisiortorsinnaasut, Ultimanillu sanaartortut amerliartorpugut. Taamaalillutillu piffissami tulliuttumi Ultima akiliutigilerukku ikiortissaqarluarputit nammineerlutit siullermeerlutit pissarsiarisinnaanngikkukku. Qanormita pissarsissutigisinnaavara? Oqariarta splitsit pigineqartut nunarsuatsinni 250.000 sinneqalaarput maannakkut. Taamaattumik Ultimanngorlugu pissarsiassaq 0,207 Ultima ullut tamaasa splitsimut ataatsimut pissarsissutaasarpoq. 30-nik peqarsimaguit ullut 90 qaangiuppata 5.600 dollar euro missarpiaani uningasuuteqarsinnaavutit. Eqqaamassavallu uani naatsorsuinermi Ultimap nalinga 10.000 dollariinnarmik naatsorsorneqarpoq. Ullumikkumut 12.000 dollari ataatilaarlugu inissisimavoq. Millioninngorpata splitsit pigineqartut, piginneqataassutit millioninngorsimappata, tassani pissarsiassat 1.400 euro. Piffissaq tulliuttoq ullut 90 ingerlaneranni katersorusaakkatit taakkuupput Ultimat pingaaruteqartorujussuanngortussat. Ultimammi nalinga halvingitta tungaanut 50.000 dollarimut killissinnaanissaanut periarfissaq ammaatereernikuuvoq. Basic pisiarigukku saniatigut pissarsiarisinnaasat 20 atorluarukkit tamakkiisumik aningaasartuutigisat 4.400 euro-usussaavoq. Splitsimut ataatsimut 146, 147 euro aningaasartuutigissavat. Tassanimi peqqutaaginnarpoq licensimut aningaasartuutissatit marloqiusaasut taakkua sipaartussaagakkit. 2.200 euro sipaartussaavat. Sinneruttut, kontraktitai pingasut pisiarigukkit aningaasartuutissat tamakkiisumik 4.400 euroinnaavoq. Ilinnut tulluarnerpaaq tassani ujartuinnartussaavat. Piffissamimi tulliuttumi splitsit pigisatit amerlaneruppata ullut tamaasa pissarsiassat qaffasinnerusussaammata. Piffissaq tulliuttoq splitsinik pigisaqarnerit qaffassarusaaginnavissinnaavat. Aningaasat isertitatit licensimut naammassippata licensi pisiariarlugu, kontraktimut naammassippata kontrakti pisiariarlugu, splitsit pigisatit amerlatsikkiartorsinnaavatit. Nammineerlutit kaasarterninngaanniit, nammineq sanarninngaanniit pisisaqattaarlutit imminut akilersinnaanerpaavoq. Ullut sisamat tulliuttut taamaattumik pingaaruteqaqqissaarpoq. Limit pingasoriaataata ingerlanerani, X3 atuunnerani. Taassuma kingorna limit 2,9 taamaallaat atuutilertussaavoq 1100-imminngaanniit qummut pisissagaanni. Taamaattumik 550, 220, 110-llu taakku iluanni atuukkunnaartussaapput. Taamaallaat 1100-minngaanniit qummut. Naatsorsuutigigukkulu piffissami tulliuttumi aallartilluarlutit 24 sioqqullugu aallartikkuit pitsaanerpaavoq. Eqqaamassavallu splittit assigiinngitsut økosystemerpullu aallartippat akiliutigisartakkagut tamarmik community poolimut nakkaatinneqarput. Akitsuut 3% community poolimut nakkartarpoq, arlaatigut akiliiguit 3% tassunga nakkartarpoq, kingusinnerusukkut illit pissarsiassatit ukiuni sivisunerusumi pissarsisinnaanerit tamakkiisumik eqqarsaatigalugu torrallatarujussuartut aaqqissuussaagami. Sivitsoriartuinnavittussaavoq atuinerput annertusiartuinnavippat. Ultima Businessiminngaanniit pissarsiagut 3%-ia nakkartarpoq. Mautiana atuigutta 3%-ia nakkassaaq. Crowdfundingimi atuigutta 3%-ia nakkarumaarpoq. Suli assigiinngitsorpassuit takkussuukkumaarput. Taamaattumik qorsorpaluttup immerusaarnera, ullullu tamaasa pissarsiffigisinnaanera ukiuni minnerpaamik 50-inik tulliuttuni takkuttussaavoq. Aappaluttoq aaqqissuussaanerminni aamma suli torrallataaneruvoq akisunerullunilu kisianni. Ukiuni 200 minnerunngitsumik aappaluttunik pissarsisinnaanerit qulakkeertussaammat. Ultimalu qanoq iliorlugu pissarsiarisinnaavarput. Nammineerluta sanaartussagutta licensi pigissavarput, akuersissut pigilerutsigu akiliisinnaanissamut kontrakti, splitsimut kontrakti pigilertussaavarput, pisiarigutsigulu ullut tamaasa pissarsisinnaanerput, ullut tamarluinnaasa ukiuni minnerpaamik 50-inik tulliuttuni pissarsiffigisussaavat. Qanorli taakku tigusarpagut? Ultima Walletserput tassani pingaaruteqarluinnaqqissaartumik inissisimasuuvoq. Sunalu tamarmi Smart Blockchainimik aaqqissuussaagami Ultima Walletserput tassunga toqqaannaq attaveqarami sukkasoorujussuarmik iliuuseqarfiusarpoq isumannaatsorujussuarmillu inissisimasuulluni. Takoriartigu qanormi taama pissarsissutigisinnaavarput. Filmiliarannguami takuarput piffissami tulliuttumi nammineerluta toorsillattaartarnitsinni pissarsiarisinnaasagut annertoorujussuarmik piffissami tulliuttumi uagut peqataaffigisinnaasarput ulloq siulleq filmiliami takuarput 198 dollarit missaat tiguaa. Splitsit 70 pigineqarput. Taakkulu pigineqartut ulluni tulliuttuni toortaqattaarnerani nalinga appaallakkiartoraluartoq piffissami tulliuttumi ukiuni 50-ini tulliuttuni pissarsiuaanneq takkuttartussaavoq. Ullut pingajuanni sisamaannilu ataatsikkut tiguneqarpoq. Ullut tamaasa tiguneqartariaqannginnami. Ullut tallimaat ulloq ataasiinnaat ingerlaneranni 178 dollarit tiguneqarpoq. Ullut arfineq-aappaallu 309 dollarit katillugit tiguneqarpoq. Sapaatip akunnerata ingerlanerani 1194 dollarit nammineerluni sanasoq uunga aningaasivimmut nakkartinneqarpoq. Taakkulu aningaasat nakkartut piumalleruit tassani aningaasivik atorlugu akiliutitit atorsinnaakkuttoorpatit. Inuillu allat pisiumappata taakkununnga tuniniaanerit ingerlassinnaavat aningaasanngorlugulu utertissinnaallugu. Eqqaamassavallu licensimut aningaasartuutit, kontraktimullu aningaasartuutit, tokeninngorluni aningaasivimmut nakkartussaavoq. Taannalu tokeni illit nammineerlutit atorfissaarukkukku, taakkununnga aningaasartuutit tamarluinnaasa utertissinnaavatit. Licensi ataaseq, token ataaseq, 220 euroqarpoq, aningaasartuutit tamaasa utertissinnaallugit. Taamaattumik ataatsimilluunniit annaasaqanngilluinnarlutit piffissami tulliuttumi Ultimanik ullut tamaasa ukiut 50-inik minnerunngitsunik tigusaqartarsinnaanissaq qulakkeersinnaavat. Splitsit pigisatit amerlappata annertoorujussuarmik pissarseqattaarnerit ammartussaavoq. Aallartikkiartuaarneq ilaatigut immaqa oqimaatsuttut oqaatigineqarsinnaavoq kisianni piffissap ingerlanerani ilinnut oqiliartuinnalertussaavoq. Splitsit pigisatit amerliartuinnalerpata. Ultimap nalinga qaffakkiartulerpat Ultimat pigisatit nalittoriartortussaapput, taamaattumik pisisinnaanermik periarfissat qanittuararsuuvoq. Oqaluttuarisaaneq kingumut qiviariartigu. Ultimap oqaluttuassartaa ataatsimut isigissagutsigu 2016-iminngaanniit ullumikkumut ineriartorfigisimasagut assigiinngitsut akillu tungaatigut inissisimanikuunerit assigiinngitsut iserfigilaassavagut. 2016-imi PLC aallartinneqarmat 37 dollarimut qaffapiluullarmat inuppassuit tassani aningaasarpassuarnik isertitaqarnikuupput. Taassumalu PLC nalinga appariartornikuuvoq atuisut tassa nalinga aamma aallarmat inuit ilaat pakatsillutik tassanngaanniit peerupput. Inuillu utaqqerusaarput PLCU, PLCUC-llu iluatsinnerani. 100.000 dollarimut qaqimmat inuit aamma amerlasuut annertoorujussuarmik isertitaqarnikuupput. Piffissap tulliuttup ingerlanerani PLCU, PLCUC-llu nalinga aamma apparmat atorsinnaassusaa annikillisutut oqaatigineqarmat nutaamik iliuuseqartoqarpoq PLCUX sanaartorneqarluni. Nalinga 100.000-imut qaqimmat inuit amerlasoorpassuit aamma aningaasarpassuarnik iluanaarput. Nalinga aamma apparmat piffissami tulliuttumi Ultima assigiinngitsorpassuartigut piareersarnermini Smart Blockchainerput aallartippaa. Tassanilu pingaarutillit marluk qitiulluinnaqqissaartutut pilersinneqarnikuupput Smart Coini aammalu Ultima Tokeni. Maannakkut tusarfigisat Ultima Tokeni piffissami tulliuttumi annertuumik iliuuseqarfigigukku krypto bull market takkunnissaata tungaanut iliuusissarnik siunnersuutissanik ulikkaarpugut. Taamaattumik 2023-minngaanniit 2024, 25, 28 tungaanut Ultima affaannanngortarfia naammassippat 28-mi kingorna Ultima ataasiinnaq anillatsinneqartartussaavoq. Taamaattumik inuppassuit amerliartoraluarluta Ultimanik pigisaqartugut, Ultima pigisagut nalittoraluinnartussaapput. Økosystemeq tamakkerluni aallarteriarpat Ultima tigussaasut pisiassaasut nungajavittussaapput. Ultima nalinga allamut ingerlasinnaajunnaarpoq. Qummut aallakuttoorumaarpoq. Ultima aqqutigalugu piffissami tulliuttumi bull marketitut takkunnissaa, bull market, krypto bull market takkunnissaata tungaanut piareersaatissanik siunnersuutinik ulikkaarpugut. Assersuutitut taasinnaasagut. Ultimap nammineerluni bull marketia februarip aallaqqaataata tungaanut takkuttussaavoq. Taassuma nalittoriartorfia piffissami tulliuttumi Ultima pigisatit splitsinik pigisaqarnikkut amerlisaarujoornerit. 100 dollarimik iluanaarsimaguit Ultimap nammineerluni bull marketia takkunnerani 1000 dollarinngortitsisinnaavutit. Quleriaammik pigisaqalertussaassagavit. 200-uteqaruit, 200 dollarit iluanaarutigisimagukku, 2000 dollarinngorlugu utertissinnaavat. 500 dollariuteqaruit, 5000 dollarinngorlugu utertissinnaavat. Sulili annerusumik aningaasartuuteqarusukkuit periarfissat killeqanngiusapput. Taakkunanilu iluanaarutigisavit 80, 90 procentiata missaa Ultima iluani ikeqqeqattaarukkit, licensinik piseqqillutit, kontraktinik piseqqillutit, tokenit pigisatit mobilerniit amerliartortillugit aningaasat atorsinnaasatit krypto bull market takkunnissaata tungaanut periarfissamik imaannaanngilluinnaqqissaartumik peqarputit. Pigisavit hunnorujoriaatinngornissaata tungaanut aqqutissaq maannakkut pitsaanerusinnaanngitsoq paasisaqarfigivat. Neriuppunga taanna atorluakutsoorumaarit suleqatigiilluta pitsaanerpaamik krypto bull market takkutinnginnerani iliuuseqassaagut. Ultima bull market takkutinnginnerani iliuuseqarumaarpugut. Sapinngisamillu tuusinterpaalunnguanik dollarinik iluanaarsinnaagutta krypto bull market takkunnissaata tungaanut assigiinngisitaartunik pisiortorsinnaassagatta. Bitcoiniusinnaapput, Ethereumiusinnaapput, Rippliusinnaapput, Solanasinnaapput allarpassuillu. Tokenit coinsillu pisiarineqarsinnaasut nalinga qaffakkiartorumaartussat ilinnut siunnersuutissanik ulikkaarpugut. Taamaattumik Ultima maannakkut peqataaffiginerani quleriaammik naleqalersinnaanera, taavalu krypto bull market minnerpaamik quleriaammik naleqartitsinerulersinnaanera, hunnorujoriaammik naleqalersitsinissamut, 1000 dollarit Ultima iluani iluatsissimagukku, 1000 dollarilu taanna piffissami tulliuttumi 100.000 dollarinngortissinnaavarput, 2000-iuteqaruit 200.000-inngortissinnaavarput. Ilaalu ilanngullugit. Taamaattumik iliuuseqapallanneq piffissami tulliuttumi ilinnut isumalerujussuusussaavoq. Taakkulu soqutiginartikkukkit immiussinermut uunga aggersaasorisat immiussamilluunniit siammaasat oqaloqatigiuk qanoq ilillutit Ultima iluani nammineerlutit aningaasaliorsinnaanerit, mobilit atorlugu aningaasaliorsinnaanerit qulakkeersinnaanerlugu. Soorli Ultima taavalu periarfissat nutaat takkuttussat tassani pingaaruteqaqqissaartoq eqqaamassallugu. Suliffeqarfiit nutaat assigiinngitsorpassuit piffissami tulliuttumi takkussuuttussaapput. Krypto bull market takkutilernerani suliffeqarfiit nutaat assigiinngitsorpassuarnik neriorsuuteqartut takkuttuaannavittussaapput. Nutaatut Ultimallu inissisimaffia siunertaa eqqarsaatigissagatsigu. Nutaat suna siunertarineraa naluarput. Ultima ersareqqissaarpoq suna siunertarineraa. Uanga illillu kryptop silarsuani iluatsitsilluta iluanaarsinnaanerput Ultima soqutigisarivaa. Sivisuumik piusinnaavaa nutaat nalugatsigu. Ultima takoreerparput ukiut arfineq-marlunnik ingerlareernikuuvoq aamma unilinngilaq. Ukiorpassuarni tulliuttuni pissarsiorfigisussaavarput. Akuerisaavaa nutaat nalulluinnartarpagut, taamaattumik mianerisassaavoq nutaanut assigiinngitsunut ilanngussuunnissaq. Ultima akuersissutit assigiinngitsorpassuit pigereerpai. Taamaattumik tunuliaqutaa pitsaalluinnaqqissaartuuvoq aningaasaqarnikkut assigiinngitsutigulluunniit sutigulluunniit amigaateqanngilluinnarpoq. Inuit 1000 sinnerlugit Ultimamik sullissisuupput uagutsinnut. Pisiassat pissarsiassarpassuit killeqarsinnaapput nutaanik aqqutigalugit. Uanili pissarsiassagut Ultimamik annertuukasiupput. Marketing planni pitsaanerulluinnartuuvugut pigivarput 91% tikillugu pissarsisinnaaneq ammarnikummat. Taamaattumik nutaaq assigiinngitsunik uagutsinnut periarfissiinera aallaavigissagutsigu nalulluinnaqqissaarpugut suut sakkussaanerlugit tassani. Ultimali aqqutigalugu, uagut suleqatigisavut aqqutigalugu, One Wolf of Network, suleqatissarsiornermut itinerusumik iserfigerusukkukku, annertunngitsumik qaammammut akiliuteqartartut sakkussarpassuarnik ulikkaarnerput. Taamaattumik naggataani oqaatigisinnaavarput. Nutaaq Ultimallu ingerlaarnermut sortoqqassagaluarpiuk, sorleq tatiginarneruvoq ilinnut. Nutaarluinnaq imaluunniit Ultima ukiuni arfineq-marlunni pioreersoq, ukiunilu arlalippassuarni pilersaaruteqareersoq, økosystemerput aallartileruttortoq, suut tamarmik inississorlugit aqqutissamik titartorikkat sortoqqassaviuk? Neriuppunga Ultima toqqarumaartoq. Taamaattumik naggataani aperisinnaavugut, illit maannakkorpiaq nutaat peqataasimaguit, immiussarluunniit isiginnaarsimagukku, hunnorujoriaammik aningaasaativit ullumikkut piffissami tulliuttumi amerlisarsinnaanerat soqutigaajuk? Aallartinnissamut piareersimavit? Iliuusissat annertunngillat. Linkimik nassinneqaruit immersuisussaavutit. Immersuiguillu periarfissat assigiinngitsut Ultimap silarsua iserfigalugu sorpassuit iserfigisinnaanerlugit misissuataarsinnaavat akiliuteqanngikkaluarlutit. Akiliuteqarfigisassat tassaaginnarpoq akuersissummik pigisaqalerneq kontraktillu akilernera. Eqqaamassavallu licensimut pisineq, akuersissummik pisineq, kontraktimullu pisineq, taakkununnga akiliutit tamarluinnaasa utertissinnaavatit atorfissaqartinngikkukkit. Piffissaq tulliuttoq inuup allap pisiarigunigit inuunermi sinnera tamaat pissarsisinnaanera ammaatiinnartussaavoq. Oqarsinnaavugummi ukiuni 50-ini tulliuttumi minnerpaamik inuunit sinnera tamaat Ultimanik pissarsisinnaanerput torsorpaluttunik pigisaqarnikkut aappaluttunik peqarsimagutta uagut kinguaagut taakkulu kinguaassaat taakkulu kinguaassaat annertoorujussuarmik iliuuseqarfigalugit aallartinnikuuvugut. Soqutiginartikkukkulu taamatut ingerlatsisinnaaneq, hunnorujoriaammillu crypto bull marketip takkunnissaata tungaanut pissarsisinnaaneq soqutigigukku suleqatigiinnissat qilanaarisupilussuarput. Apeqqutit akissutaallu immiussineq naammasseriarlugu ingerlatissavagut. Qujanaq unnuk manna malinnaagassi.